إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Si azordi nou trouv komie parmi nou, nou lwin de sa din la, komie parmi nou, nou finn bliye Allah subhanahu wa ta'ala, komie parmi nou, nou pa pe pratik sa din la kouma bizin, komie parmi nou ena dezobeisans plis ki lobeisans dan nou lavi, enn parmi bann rezon prinsipal, se ki nou pe les noumem gagn anbete par selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn deklar li kouma lennmi pou insan, Shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan sa ayat ki nou finn mansione la, "إن الشيطان لكم عدو." Sertennman, Shaytan, li enn lennmi pou zot. "فاتخذوه عدوا." Alor, pran li kouma enn lennmi. Allah subhanahu wa ta'ala, non selman ki Allah pe fer nou kone Shaytan, li enn lennmi pou twa insan, me Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فاتخذوه عدوا." Alor, konsider li kouma enn lennmi. Enn lennmi, se pa enn selwi ki oule dibien pou nou. Enn lennmi, se enn selwi, li pou fer tou pou li fer nou ditor. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير." Sertennman, li invit so bann partizan, "ليكونوا من أصحاب السعير", pou ki bann la vinn parmi bann abitan lanfer. Parey kouma li, Shaytan, so plas zour Qiyama dan lanfer, li pa pou al dan lanfer tousel. Lakoz sa, kouma nou kone lennmite ki Iblis li ena pou laras imenn, se enn lennmite ki finn koumanse pa azordi. Se enn lennmite ki finn koumanse apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhis salam. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, kan linn fini kre Adam alayhis salam, Allah donn lord a bann anz, "وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس." E rapel kan nou ti donn lord a bann anz pou prosterne devan Adam, "فسجدوا إلا إبليس", Allah dir zot tou finn prosterne, exsepte Iblis. Iblis, so lorizinn, se enn djinn. Enn djinn, me selman, ti ena bann bon kalite dan li. Li ti enn bon serviter Allah. Li ti pe fer boukou ibadat. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met li parmi bann anz, E kan sa lord la finn vini pou prosterne devan Adam alayhis salam, Iblis, li ti trouv li parmi bann anz. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou bann anz finn prosterne. Tou bann anz finn prosterne, parski anz, se enn kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone sa kalite ki apel dezobeisans la, pena dan zot sa. La ya'suna Allaha ma amarahum. Zot pa dezobeir Allah, bann lord ki Allah donn zot, wa yaf'aluna ma yu'marun, tou bann lord ki Allah donn zot, zot exekit sa bann lord la. Me Iblis, so lorizinn, li pa ti enn anz, li ti enn djinn. Lakoz sa ki linn kapav dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, lakoz sa ki li finn refize, kouma Allah dir, aba wastakbara. Linn refize e linn montre li arogan. Aba wastakbara, wa kana minal kafirin, li finn vinn parmi bann kafir. Allah subhanahu wa ta'ala poz li kestion. Ya Iblis, ma mana'aka? Ki kiksoz ki pe anpes twa pou prosterne, idh amartuk? Kan mwa mo'nn donn twa lord pou prosterne devan Adam alayhis salam, ki kiksoz ki pe anpes twa pou exekit sa lord la? Qala ana khayrun minhu. Get ki repons ki li donn Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer linn refize? Ana khayrun minhu. Mwa mo meyer ki li. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. To'nn kre mwa avek dife, to'nn kre li avek later. Pou li, dan so lespri Iblis, dife ena pli valer ki later. Donk pou li, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li avek meyer sibstans, donk li pa pou al abes limem pou li al prosterne devan enn kreatir ki Allah finn kre avek later. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, toutswit Allah expilse li depi dan paradi. Qala khruj minha fa innaka rajim. Sorti depi la, fa innaka rajim, to modi. Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. E ena mo malediksion lor twa ziska zour qiyama. Ki linn fer? Kan linn kone linn fini pou so kont, linn gagn malediksion Allah, Allah finn pous li depi dan paradi, e linn kone ki linn fini pou so kont, get ki li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi fanzirni ila yawmi yub'athun. O Allah, donn mwa enn dele ziska zour qiyama. Ki pou fer? Kifer li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala sa dele la pou li viv ziska zour qiyama? Apartir la, apartir sa moman la, la, li ena enn sel lobzektif. Li ena enn sel lobzektif. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan plizier plas dan Quran. Li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim." Mo pou vinn par devan zot, par deryer zot. "Wa an aymanihim wa an shama'ilihim." Dan zot kote drwat, dan zot kote gos. "Wa la tajidu aktharahum shakirin." To pa pou trouv laplipar parmi zot rekonesan. Donk, li finn promet avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pou servi tou mwayin ki kapav, li pou fer tou pou li egar maximum dimoun, pou li sarye pli boukou dimoun ansam avek li dan lanfer. Lakoz sa, linn demann Allah sa dele la pou li viv ziska zour qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qala fa innaka minal munzarin." To parmi bann ki finn gagn dele. Li finn demann dele e Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, finn akord li sa dele la. Donk, sa kalite lennmi la, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn averti nou dan plizier plas dan Quran, fer atansion, "La tattabi'u khutuwati shaytan." Pa swiv pa shaytan, pa fer parey kouma shaytan. Parski se enn lennmi, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Li e so group e so larme, li trouv nou. Li trouv nou, me selman nou, nou pa trouv li. Donk, se enn lennmi ki invizib. Se enn lennmi ki nou pa trouv li, me selman li prezan. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, shaytan li prezan dan tou nou bann zafer ki nou fer. Shaytan li prezan dan lekor enn dimoun, parey kouma disan. Parey kouma disan li sirkile dan lekor enn dimoun, koumsamem shaytan li prezan. Li prezan, li fer tou pou li egar enn dimoun. Li pa pou les nou viv dan lobeisans Allah. Li pa pou les nou fer bann bon aksion. Li pou fer tou pou li anpes nou fer bann bon aksion. Li pou fer tou pou li inspir nou, pou li resi fer nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, pou li resi fer nou pran semin lanfer. E Allah subhanahu wa ta'ala, koumsamem dan plizier plas dan Koran ankor, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون." Allah subhanahu wa ta'ala dir li finn egar boukou dimoun. Boukou dimoun linn fini egare, li pe egare, li pou kontign egare ziska zour Qiyama. Allah dir, "أفلم تكونوا تعقلون", zot pa servi zot lespri. E zot pa servi zot lespri. Me selman nou, nou les noumem tante par Shaytan. Nou les noumem tante par Shaytan. Nou panse, nou, ki Shaytan tro for, pa kapav avek li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن كيد الشيطان كان ضعيفا." Sertennman, Shaytan so plan li feb. Shaytan so plan li feb. Shaytan pena okenn lotorite lor nou. Zis seki li kapav fer, li kapav zis inspir dimoun. Li fer waswasa. Li donn nou lide kouma pou dezobeir Allah. Li donn nou lide kouma pou komet sa pese la. Me zame li pou kapav, li trap enn dimoun so lame, li dir nou, "Ale, al komet sa dezobeisans la", non. Li zis donn dimoun lide, li inspir dimoun. Lakoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord dan Koran pou sers proteksion avek Allah kont Shaytan. "وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين." E dir, "أعوذ بك ربي", mo sers proteksion avek twa, mo Rab, "من همزات الشياطين", kont tou bann inspirasion de Shaytan. E parmi bann fason ki Shaytan li servi pou li egar enn dimoun, premierman, se atraver lespwar. Se atraver lespwar, li donn dimoun lespwar. Ki lespwar ki li donn dimoun? Li donn dimoun lespwar de enn long lavi. Lespwar de enn long lavi. Komie parmi nou, komie parmi nou, nou ena lespwar de enn long lavi, nou pou viv lontan? Personn parmi nou, nou pena sa lespwar ki nou pou mor demin, nou pou mor taler. Nou tou, nou ena sa lespwar la. Mo pou viv ankor plizier bann ane lor sa later la. Mo pou viv ankor plizier bann ane lor sa later la. Enn zenn, enn zenn, linn fini fer plan. Li ankor dan kolez, linn fini fer plan. Kan mo marye, ki travay mo pou travay, mo pou marye, kouma mo pou viv mo lavi. Ena inn fini fer plan, kan mo retrete, ki mo pou fer? Donk, enn parmi bann trik ki Shaytan li servi pou li egar dimoun, se li donn dimoun lespwar enn long lavi. To pa pou mor aster la, twa. To lasante ankor bon, to pena okenn malad, to seve ankor nwar, ena enn long lavi devan twa. Amize, zwir komie to anvi. Komet komie pese to anvi. Kan to vinn vie, to ava demann Allah pardon. Kan to vinn vie, to retourn ver Allah. Lespwar enn long lavi. E samem lespwar, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يا بني آدم", o zanfan Adam, "لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة." Pa les Shaytan tant zot, "كما أخرج أبويكم من الجنة", parey kouma linn tir zot paran Adam e Hawa, alayhima salam, depi dan paradi. Kouma li finn tant Adam e so madam, kouma? "قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟" Sa pie ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes Adam alayhis salam pou aprose. "ولا تقربا هذه الشجرة." Allah subhanahu wa ta'ala, kan Allah finn fini pous Shaytan depi dan paradi, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة." O Adam alayhis salam, twa e to madam res dan paradi. Manz seki to anvi, me pa apros avek sa pie la. Ki'nn arive? Shaytan finn tant zot. Shaytan finn fer waswasa avek zot, finn inspir zot, finn dir zot kifer Allah finn anpes zot pou apros avek sa pie la, swa zot pou viv eternelman. Get kouma li finn tant Adam alayhis salam. To pou viv eternelman. To apros avek sa pie la, zame to pou mor, to pou viv eternelman. Ouswa, to pou vinn parmi bann anz. to pou vinn parmi bann anz. E Adam alayhis salam finn les limem tante. Kouma linn les li tante? Par sa lespwar ki Shaytan finn donn li la. Linn les limem tante par sa lespwar ki Shaytan finn donn li la, lespwar ki to pou viv eternelman, lespwar ki to pou vinn anz. E kan Adam alayhis salam, li finn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, donk linn realize, linn les limem pieze par Shaytan. Donk, enn fason ki Shaytan li servi pou li egar bann dimoun, se li fer dimoun gagn lespwar, lespwar enn long lavi. Konbien parmi nou, nou ankor, nou pe retard tawba? Nou ankor pe dir, "Apre mo pou fer tawba." Nou lavi ranpli avek dezobeisans. Konbien dezobeisans nou pe komet? Me selman, apre, apre, apre ki arive, ziska ki finalman, lamor finn vinn ver nou. Ziska ki lamor finn vinn ver nou, e nou pa'nn gagn letan retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa'nn gagn letan demann tawba. Donk sa se enn parmi bann trik ki Shaytan servi. Donk fode pa nou les noumem tante par sa bann lespwar la, kouma Allah dir, "Ya'iduhum wa yumannihim." Li fer promes avek dimoun. "Wa yumannihim", li donn dimoun fos lespwar. Shaytan, boukou promes li fer a dimoun. Boukou promes li fer a dimoun. Boukou fos lespwar li donn dimoun. E konbien parmi nou, malerezman, nou pe les noumem gagn anbete. Nou pe les noumem gagn anbete. Nou pe get enn zoli match foutbol, nou pe get enn zoli fim. Apre to fer namaz la. Kan foutbol la fini, kan fim la fini, to fer namaz la, finn ariv ler namaz. E donk, linn fer nou asize, kontign get fim, kontign get foutbol. E kan foutbol inn fini, fim inn fini, zame finn fer namaz la. Apre, apre to fer tawba. Apre to fer namaz. Ou anvi lir Koran, tanto to lir. Sa dimoun la anvi donn sadaqa, apre to done, to donn tigit mem kas. "Ash-shaytanu ya'idukumul faqr." Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. Shaytan li promet zot lapovrete. Shaytan li fer dimoun panse kan to depanse dan semin Allah, to pou vinn pov. Lakoz sa, ena dimoun kan li met lame dan pos pou tire, lespri la pe travay touzour. Lespri la pe travay touzour. Samem kas mo ena, tou pou fini. Mo larzan pou diminie. Finalman, ki'nn arive, alor kas la inn res dan pos mem. Parmi bann trik ki Shaytan servi, "Ash-shaytanu ya'idukumul faqr." Li fer dimoun krwar kan to depanse, to kas pou fini. E kisannla ki les zot mem gagn anbete par sa bann trik Shaytan la, se enn dimoun ki pena enn vre yaqin, enn vre konviksion dan parol Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah finn fini fer nou kone dan Koran, "Wa ma anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuh." Ninport ki depans dan lebien ki nou fer, fa huwa yukhlifuh. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ranplas li. Allah pou ranplase sa larzan la. Me nou, nou pena konviksion kouma bizin dan parol Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa ki nou les noumem, kan Shaytan pe inspir nou, to kas pou fini, to pou vinn pov, nou les noumem gagn anbete e nou krwar ki vremem nou kas pou fini, nou krwar ki vremem nou pou vinn pov. Deziem fason ki Shaytan li servi pou li egar bann dimoun, se atraver li met bann doutans dan lespri dimoun. Li met bann doutans dan lespri dimoun. Premierman, dan namaz, kan enn dimoun li pe fer namaz, Shaytan vini. Li agas sa dimoun la, li anpes sa dimoun la fer sa namaz la kouma bizin, avek khushu', avek konsantrasion. Ziska ki ariv enn moman, petet nou deza ariv nou dan sa bann sitiasion la, kot nou pa kone komie rakat nou'nn arive. Nou pa kone komie rakat nou'nn arive. Ki fer sa? Ki fer? Parski nou lespri pa prezan. Kisannla ki lakoz de sa? Se Shaytan. Li met bann doutans dan nou lespri. Nou pa kone komie rakat nou'nn fer. Enn lot doutans ankor ki Shaytan met dan lespri dimoun, sirtou bann doutans konsernan nou aqida. Bann doutans konsernan sirtou Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, Shaytan li vini, li fer enn dimoun poz kestion. Kisannla finn kre lesiel? Allah. Kisannla inn kre later? Allah. Kisannla inn kre montagn? Allah. Kisannla inn kre pie? Allah. Ziska finalman, sa dimoun la, li poz limem kestion, kisannla finn kre Allah? Kisannla finn kre Allah? Get Shaytan kouma vini. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si ariv nou sa sitiasion la, nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou aret pans sa bann kitsoz la. Pans lezot kitsoz. E ziska mem dan dernie moman ki enn dimoun pe viv lor sa later la, dernie moman, sa dimoun la so rouh pre pou kit so lekor, la si shaytan pa kit li. La si shaytan pa kit li. E sa moman la, shaytan li pli interese pou li kapav egar sa dimoun la. Kifer? Parski li kone la, si sa dimoun la finn resi sape, li pa pou gagn dimoun la ankor zame. Lakoz sa ki li prezan. Kan enn dimoun pe mor, bann dernie moman, shaytan li prezan. E enn parmi bann fason ki li servi pou li egar bann dimoun, se li vinn dan form enn dimoun ki ser a nou. Enn dimoun ki ser a nou, nou mama, nou papa. E answit, li konsey sa dimoun la, mor lor relizion zwif, mor lor relizion kretien, samem meyer relizion. E bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete ki sa bann dimoun la zot pou egare, sa bann dimoun la zot les zot mem pieze e shaytan resi tant zot. Kouma Imam Ahmad bin Hanbal, so garson, li dir ki so papa ti dan bann dernie moman dan so lavi. Imam Ahmad bin Hanbal, dan bann dernie moman dan so lavi, shaytan vini e li dir, garson la pe dir so papa, li ti dan bann moman kot li ti pe gagn konesans, apre li ti pe perdi konesans. Me selman, li'nn trouv so papa pe fer sign koumsa, non, avek so lame. E ler papa la finn gagn konesans, li'nn demann li. Li dir ki sete shaytan. Pe dir li, "Vini, Ahmad." E Imam Ahmad bin Hanbal finn dir li non. E Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, li dir ki pa tou dimoun neseserman ki shaytan li vini, li tant li dan sa fason la, dan bann dernie moman dan so lavi, me kone ki shaytan li prezan dan sa moman la. Lakoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou sa dwa la dan Quran: "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana." O Allah, pa les nou leker devie, ba'da idh hadaytana, apre ki to finn gid nou. Pa les nou leker devie apre ki to finn gid nou. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kone ki tou bann move aksion ki enn dimoun li fer, tou bann move aksion ki nou fer, se atraver bann inspirasion satanik. Se atraver bann inspirasion satanik. Shaytan inspir nou, donn nou lide kouma pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Donn nou lide kouma nou pou komet sa move aksion la. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Quran, dan soura 14, soura Ibrahim, kouma bann dimoun pou regrete zour Qiyama. Kouma bann dimoun pou regrete zour Qiyama, bann partizan shaytan. وقال الشيطان لما قضي الأمر. Shaytan pou dir kan tou kiksoz inn fini dekrete. Abitan paradi inn fini rant dan paradi, abitan lanfer inn fini rant dan lanfer, get ki shaytan pou dir a so bann partizan, bann ki ansam avek li dan lanfer. إن الله وعدكم وعد الحق. Sertennman Allah finn promet zot enn vre promes. Allah finn promet nou. Nou amenn iman, nou fer bann bon aksion, viv dan lobeisans Allah, nou pou gagn paradi. Get bann ki'nn obeir Allah, bann ki finn viv dan lobeisans Allah, alor sa bann la, get bann la dan paradi. ووعدتكم فأخلفتكم. Mwa osi mo'nn promet zot. Komie promes mo finn fer a zot? Pa fer namaz, apre to fer namaz, apre to fer tawba. Mo'nn promet zot, donn zot lespwar enn long lavi. Me selman get diferans ant mwa avek Allah. فأخلفتكم. Mwa, mo'nn kas mo promes. Mwa, mo'nn kas mo promes. وما كان لي عليكم من سلطان. Me get sa parol ki li pou dir la. وما كان لي عليكم من سلطان. Mo pa ti ena okenn lotorite lor zot. Kouma nou dir taler la, Shaytan zame li pou trap enn dimoun so lame, ale, al komet ladilter. Ale, al kokin. Ale, al komet krim. Non. Shaytan, li kre bann sitiasion. Li kre bann sitiasion ki pou fer nou tom dan sa bann pese la. Me li pa trap nou lame, pa fors nou. Ale al kokin, ale al komet ladilter. Ale al komet krim, non. Mo pa ti ena okenn lotorite lor zot. إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. Exsepte ki mo'nn zis invit zot, فاستجبتم لي, e zot, zot inn aksepte mo linvitasion. Zot inn aksepte mo linvitasion. Donk, a sak fwa ki nou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, vedir nou pe aksepte linvitasion Shaytan pou nou komet pese. Nou pe aksepte linvitasion Shaytan pou nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. E a sak fwa ki sa vinn dan nou lespri pou nou komet enn dezobeisans, pans sa parol ki Shaytan pou dir dan lanfer la. Mo pa ti ena okenn lotorite lor zot, mo'nn zis invit zot, zot inn aksepte mo linvitasion. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Pa blam mwa. Pa blam mwa. Get Shaytan, kouma li pou inosant limem zour Qiyama. Get kouma li pou inosant limem. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Blam zot mem. Imazinn nou enn dimoun dan lanfer, li pe tann sa bann parol la depi Shaytan. Li dan lanfer, li pe tann sa bann parol la depi Shaytan, mo'nn les Shaytan anbet mwa. Mo'nn les momem pieze par Shaytan. Mo lavi inn fini. Mo ti kamarad Shaytan lor sa later la. Mo ti kamarad Shaytan lor sa later la, mo lavi inn fini dan dezobeisans Allah. Tou seki Shaytan inn dir mwa, mo'nn ekoute. Inn dir mwa pa fer namaz, mo pa'nn fer. Inn dir mwa ale al zwe lekours, mo'nn ale. Al diskotek, mo'nn ale. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Pa blam mwa. ولوموا أنفسكم, blam zot mem. Blam zot mem. Sa dimoun la, li pou regrete sa zour la. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. Mo pa pou kapav fer nanye pou zot. Mo pa pou kapav fer nanye pou zot, ni zot, zot pou kapav fer kiksoz pou mwa. Nou tou nou dan lanfer, nou pou soufer, nou pou gagn pinision, ni mo pou kapav tir zot depi dan lanfer, ni zot, zot pou kapav tir mwa depi dan lanfer. Get sa parol ki Shaytan pou dir la. Enn parol ki demann a reflesir. Enn parol ki demann a reflesir, sirtou, kouma nou finn dir, enn de bann rezon ki fer nou lwin depi Allah so din. Enn de bann rezon ki fer mo pa pe kapav fer sink fwa namaz par zour, Shaytan pe gagn lame ot lor mwa. Shaytan finn resi tant mwa. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, sirtou namaz kot nou trouv pli boukou dimoun pa fer, namaz Fajar. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, Shaytan li atas trwa ne par deryer nou latet. E dan sak ne li soufle, li dir, ena enn long lanwit, dormi. Si enn dimoun li leve gramatin, li pans Allah, li fer eloz Allah. Alhamdulillah, li leve, li fer eloz Allah, li fer zikr, alor enn ne large. Sa dimoun la fer wazou, deziem large. E sa dimoun la, li fer namaz, trwaziem large, li leve avek enn bon imer, enn bon mood. Donk, فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Pa blam mwa, blam zot mem. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. Ni mo pou kapav fer kiksoz pou zot, ni zot, zot pou kapav fer kiksoz pou mwa. Donk, ser frer e ser, li bon ki nou konn konsernan nou lennmi. Nou konn konsernan nou lennmi e osi nou konn konsernan bann trik ki li servi pou li fer nou ditor, pou li egar nou, pou li res li amenn nou dan lanfer ansam avek li. Pou li res li amenn nou dan lanfer ansam avek li. Me nou, nou bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa faver ki apel lintelizans la. Allah finn donn nou enn lespri. Nou konn fer diferans, nou kone ki kiksoz ki bon, ki kiksoz ki pa bon. E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou solision. Allah finn donn nou solision. Kan Shaytan pe fer waswasa, kan Shaytan pe inspir nou, ki bizin fer? وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. Sers proteksion avek Allah kont Shaytan. Sers proteksion avek Allah kont Shaytan. Si nou sinser, Allah pou ed nou. Si nou sinser, Allah pou ed nou. Pena okenn dout, Allah pli for ki Shaytan. E Allah dir, "إنه هو السميع العليم." E get ki de atribi ki Allah mansione, Allah li Sami', Allah li tann tou. Kan Shaytan pe inspir nou pou pa fer tel bon aksion, ouswa pou fer tel move aksion, Allah pe tande, e Allah li Alim, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena konesans, Allah kone ki pe arive. Allah kone ki pe arive dan sa moman la. Si nou sinser, sers proteksion avek Allah, o Allah, Shaytan pe rod fer mwa komet sa dezobeisans la. O Allah, Shaytan pe rod tant mwa pou mo pa al fer namaz. Alor, sers proteksion avek Allah, o Allah, protez mwa. Si nou sinser, nou redir, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou, Allah pou protez nou kont li, Allah pou fer nou fer viktwar. A sak fwa dan nou lavi, sak fwa dan nou lavi nou trouve ki Shaytan pe rod atak nou, sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou, Allah pou ed nou, e pena okenn dout si Allah subhanahu wa ta'ala finn protez nou, Allah finn ed nou kont Shaytan, se noumem ki pou sorti gagnan dan dunya e dan axirat. ألا وصلوا عباد الله على أفضل الخلق، فقد أمركم الله تعالى بذلك، فقال تعالى في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعما معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.